Malɛ kɛ thiaŋ Nuɔri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋän Tëk Dak kä Naath community kä Israel. Ci nɛy ben kɛ jɛn wukit ɛmɛ tämɛn ɣöö bi nɛy manakashat tin la nɛy kɛ kä live stream bibi wan mɛ nu bi nɛy kɛ bɛ rialikä kɛ ɣöö nɛmɛ lot ni Nuɔri. Kä lot ni mashakil bian kɛ kɛɛl kɛ Nuɔri. Tämɛ ta̱a̱ live, ta̱a̱ jal, kulu jal mɛ bä moc kɛ wukit rɔɔdɛ lat wan tɛthin. Min nu banɛ kulɛ wä. Tämɛ bä to kɛ John Maliny. Tafadhal. Malä. Liŋi kɔn John Maliny. Kɔn walɛ nɛmɛ, ci nɛy live video ni ci nɛy lɛl kɛ zamani ci wä, kä kɛnɛ ben thin. Mani thaŋ jali kɔn te kɛɛl kɔn tämɛ bä bordo, jɛn awal mara bi ben kä live kɛ kɔn kɛɛl. An dee moc kɛ fursa ma tɔt dee rɔ lar kɔn, can dee ŋa̱c ɛn nɛy tin te kɛɛl kɔn dapany ko can te guak kɛɛl yiëë ran te gua̱a̱r gola. Kä dɔ jɛn awal mara dɔ bia jiɛn ran, dee rɔ introduce ma. Okay. Mal, mal, mal buar. Thil luɔc mi di awal mara dɔŋ bä video live bä join kɛ yɛ kɛɛl. Fatara tawil. An cualɛ Ruɔt Simon Tut. Tak, wec la cualɛ Turkey la Istanbul. Okay. Yeah. Great. So min dɔŋ kɛ kui̱ Nuɔri pɛl ɛn mɛ i̱ tuɔk Nuɔri, mi ci lɛ mi di̱i̱t. Ci na däk piny gua̱n i̱ kiɛn diaal. Ci na mät. I̱ bɛ nɛy ti dɛp nɛy ti kulɛ. Asif, and line jiɛk a mäth cuɛ min ci lar ka kanɛ liŋ. Cɛ bi thuɔk kɛ rɛw rɛw wa kɔn lat kɛn video live ni kɛn, scan ni bɔ ba de cuari kɛ dɔŋ cuɛ. Ŋa̱c min ni kɔn wä ɔ bi ni dial bi mat kɛn kä ci bi dini wä kɔn ni ti rɔ kä lany ba da bɔ mɛ sɛ ni kɔn ŋa̱c ɔ den aro united. Wa lɔŋ, thank you so much. Ta lɔa di lɔŋ. Nyimandan, jɛn awal mara bi nɛn, kä dɔ jɛn awal mara bi nɛn. Kä jɛn awal mara bi te kɛɛl kɔ kä line walɛ mɛ. Ci moc kɛ fursa nɔ bi rɔ lar nɛy, ma, tafadhal. Ego, cɛ ni riɛn diaal. Tɛth dɔ̱ŋ di̱t cɛ jɔny walɛ bä. Gɔaa bi an ruac kui̱ Nuɔrä. Puɔ̱nydɛ cɔal ŋä Nyakuoth Steve Red Shine. Ciaŋä ni Europe wun mɛ kä wec mi a lɛ Atlanta. Asim dɛ ya Lɛn. Jɛn kuan an ciaŋä. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ ko cɛ rɔ mat kä program kä jɛn program mä thuɔ̱k cia rial kä cɛ rɔ gua̱dɛ. Ci Kuoth wee mä puɔth yɛ ko ti lat kɔn kä ti kɛ dee ba kɔn naŋ nhiam ko wecdan cɛ da̱k. Ciɛ Nuɔri cikɛ da̱k kuc la wa ci na da̱k. Min dee kɛ no̱o̱ŋ kɛɛl da̱ŋu jɛn nan in tɔŋ banɛ go̱r ko banɛ solution dee banɛ yɛ jek. Liŋ yɛn a gɔaa. A liŋ yɛ jek. Kɛ wä dan kɛ wä rɛy ruac ɛn banɛ ku wee mä jiöni thi̱n. Kɛ mi nan dee kɔn mat ɛlɔ̱ŋ. Solution dee ɛlɔ̱ŋ. Ɛnan jɛ nan dee nɔ dee moc kɛ yɛ dee nyuak kɛ yɛ kɛ riet ti. Gua lɔŋ ci lɔc kɔ tɛth ɛn ɣöö ci rɔ mat kɔn walɛ nɛmɛ. Jɛn a wäl mara bi nɛ ji̱ nɛn kä dɔɔ jɛn a wäl mara bi nɛ nɛn. Nɛmɛ live stream video mɛ lar kɛ kä Israel. Gua te nɛ thi̱n. Naath community kä Israel lätdɛ ɣöö nɛnɛ go̱rɛ dup tin dee nuɔ̱ɔ̱r rɔ mat kɛ jɛ. Can kedɛ ci nɛy tuɔm bärnami bi nɛy ruac kɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ruac mɛ wɛ kä nɛy diaal ni tekä live video kɛ nɛy diaal ni tekä kä internet wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wath ɛ wi̱i̱ nɛmɛ wä liŋ thi̱n ɔ. Go̱rɛ bi rɔ mat nɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p Skype kɛ kɛ Facebook. Kä video ni tin wi̱i̱ nɛn kä YouTube. Muɔyɛ like kä muɔyɛ share kä mäthni ku ca ni nu bi nɛy diaal bikɛ mat gua̱a̱th kɛl. Kä mi tɛkɛ thi̱i̱n ti go̱r bi thi̱i̱ kɛ mi tɛkɛ idea mi go̱r bi la nɛy gɔ̱r yɛ piny kä ba loc ji̱. Nɛmɛ wee kä nɛy diaal tin ba nɛmɛ wä guic ɛ kɛn. Bä luny kä ja̱a̱l tin te ŋä kɛɛl wanɛ mɛ. Nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k diɔ̱k diɛn ti jiɛn. Tɛmɛ John Maliny, ram kɛl mɛ nuɔɔr mɛ te kɛɛl ɛ kɔn wanɛ kä Israel, kä gua̱ny cieŋ ɛ cieŋ ni Tel Aviv, wut yal Taidor cieŋ ni mi cɔal Tiberia. Kɔn nɛy ti ŋa̱c kɛ rɔɔdan tɔ, yɛn nɛy ti kuɛy kɛ yɛ, yɛn nɛy ti kuɛy kɛ kɛn ciötkiɛn tɔ, cɛ lar tɔ kä gua̱thkiɛn cieŋ kɛ thi̱n. Kɛn kɔn nɛy ti kä Israel ɛn wan. Ɛn tämɛ banɛ wä kä bärnamij dan. Naath community kä Israel lar ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ. Kä nuɔri nyiɛr kɛ gua̱th diaal ti kɛ thi̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in ca rialikä kumɛ Junub Sudan ɣöö ci ciöt nuɔri cɛ ŋa̱ŋ. Tämɛ ɣöö kɔn ca kɛ liɛn kɛ kɛɛl kɔn tämɛ nuɔri nyi̱i̱ kɛ rɔ. Naath ti kɛ Israel kuɛɛl lar ɛn duɔ̱ɔ̱p in diɛn bi gɔaa kɛ nuɔri, bi nuɔri rɔ diɛn. Kɛ mi nyi̱i̱ nuɔri kärɔ kɛ nyi̱i̱ kɛ jur. Min bi ɣöl gɔaa duɔ̱ɔ̱p bi gɔaa ni jɛn kä nuɔri kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Naath community ti yɛ ram bi ruac mɛ liŋ ti yɛ jiɛ nɔnɛ car mi tëëdi nɔn kɛ jiɛ mi tëë kam naath arɔ mat. Lar gar dan ba cikɛ ben kä live kaman, däman ana Peter Lam kɛnɛ däman ana Kɔŋ Ruɔn. Ci nɛ bärnamij tuɔ ɔ tɛn jɔr ben an lakin cia ben cɛ palɔŋ. Ŋän darɔ ti kɛlɛ kɔ kɛ Israel ben cieŋ kɛ Tel Aviv mɔnɛ. Yɛn jal kɔ cia tin cia wä mara bi kä live kɔnɛ. Wurɛ mɔ cɔalɛ Peter Lam, dhol tɔr cɔalɛ Kɔŋ Ruɔn. Kɔnɛ tin te kä Israel. Bä tɔkɛ nyimandan, ciaŋ ku guiy rɛy nuɔr. Nuɔri nyi̱i̱ kɛ kärɔ. Nuɔri nyi̱i̱ kɛ kɛ kä nuɔri te kɛ liw kɛ jiɛ gua̱a̱ te kɛ cikɛ mɛ bäni kɛ dial. Te nak mɔ cɔal nuɔri community kɛ jiɛ gua̱a̱ kä Australia kä Canada kä US. Mɛ gua̱a̱ ti tɔ te kɛ mi ci nuɔr wä, mi ci nuɔr mat baden te kɛ ma bikɛ wä jiɛ bi te. Alo, bikɛ ga̱a̱nä kɛn rɛy polikiɛn lɛli nu rɔ liŋ gua sar ma gua rial kɛ cani nu bikɛ rɔ mat. Ku ga̱a̱nä kɛn kɛ rɔ. Ta̱a̱ wi̱i̱ tin ŋuan tin te nɛy ti ŋuan yɛ ta̱a̱ tekɛ kɛ ta̱a̱ tekɛ Australia kɛ Canada kɛ US. Nuɔri a riɛn dada tha̱a̱ŋkiɛn te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ te tha̱a̱ŋkiɛn te kɛɛl kɛ nuɔri. Ji̱n a kui̱ mɛ nuɔri ma rɛy. Ɛ gɔaa, tiee mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tiee mi gɔaa. Kä kulɛ ruac kɛ matdɛ bɛ liɛp amäth kɛ jɛn ɛ ɣöö ba nuɔri ba kä mat. Bɛ kɔn naŋ kɛ zaman mi tɔt, bɛ kɔn naŋ kɛ gua̱a̱th. Duŋ nuɔrä cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ mëëdan. Mɛ ken wee ni da. Kɛ kɔr däkä kɛ na moc thil päl lɔaac piny. Ɣöö daw mi cɛ di̱t la te lɔc na nhial. Te ŋuan cäŋ mi di liɛŋ piny ci la luäŋ ɣöö biɛ liɛŋ piny. Kä min jacɛ kä ɣöö ciɛ bi liɛŋ piny. Nɛy ti kɔn ti jɔw naath kä ɣöö nɛnɛ kä ɣöö wec mi cɛ da̱k. Tɛkɛ nɛy ti la tëk kɛ kɔr däkä. Nɛy ti tëk kɛ kɔr däkä tɔ ɛn kɛn nɛy ti kɔn la thal kɛ mac kä ɣöö i̱ mac mɛ jɛn cɛ dee kɔc kɛ ɣöö mɛ cɛ kɔc. Bi focus bɛ rɔ riet kä kɛ kä ɣöö ram inan lɛ dee mi nyuɔn wi̱c naath i̱ ɛŋu. Cɛ la ti ɛ ji̱ kap cuɔ̱ŋ mäthin kuat tɔt ɛmɔ. Cɛ lar tɛn ɛ te la pal kɛ mac thin can bi ko̱r bɛ thin. Wi̱i̱ kɛn ɛ tɔnä thil kɛ ŋa̱ni. Aywa. Ɛn kɛn ɛn nɛy ti cien tɔ. Tekɛ kä community ni diaal ci jɛn. Ɛ cäŋ cä ciötkiɛn bi lat kɛ cä kɛ bi nyuɔth i̱ community ni te kɛn tekɛ rɛy community ni kɔn diaal ci jɛn. Kɛ nɛy ti tɔ̱ŋ, ci kɛn a la go̱o̱r ɣöö mi te ɣɔw kɛ ciaŋ malä. Ci cieŋkiɛn la wä kɛ duɔ̱ɔ̱p inan tɔ̱ŋ dee wëë kɛ cieŋkiɛn. La kɛn a go̱o̱r ɣöö bi na ti cuŋä kɛ ɣöö bi lätkiɛn ti kɔn dee wä dee kɛ wä. Ciɛ jɛn. Tekɛ thil rɛy wecdan ɛn jɛn jak kɔn kä ɣöö bi wecdan bɛ ti cuŋä lɔ̱ŋ. Ɛmɛ ciɛ nɛy ti cärä kɛn tɔ. Dee wec derɛ tekɛ päl piny. Ɛn duɔ̱ɔ̱r dee lat dee na nyuur dee lat. Ɛn te di mi ruacɛ thi̱n ɛ ɣöö jɛn cɛ pɛn kä community dan. Ciɛ jɛn. Mi cɛ pɛn kä community dan cɛ kɔn moc thil liɛŋ. Kɛ ɣöö ɛn ruac nan dee ŋä jak kä ɣöö dee ruacdu dee liŋ. Kɛ ɣöö takɛ ram ti jɔwdä. Mi tɔ̱ŋ thilɛ mi luäŋ ɛ wä bɛ. Kɛ tɔ̱ŋ thilɛ mi luäŋ ɛ bɛ riɛl lä kä. Ci jɛn. Min tɔ̱ŋ derɛ focus kɛ min an derɛ lat kä wä dee wec naŋ nhiam. Ram wä bɛ i̱ cɛkɛlu. Ci jɛn. La lat kɛ kawai nɛnɛ. Ram mi thil ji̱ lat, la jaa ji̱ kä wä bi ciaŋ bɛ jiɛ. Ci jɛn. Bi ni ti kɔn tɔ̱ŋ dee te lat kɛ wä mi ti kɛ lat always. La wä tɛ mä ti kä nhiamdu. La ti kä ŋäth kä wä ŋän tɛ ma lɛl ɛnä. Ci bi riet jɔk kä mi nan in tɔŋ di, mi nan dee ben bi ignore. Lakin mä thilɛ mä guiy ci mä lädi kä nhiamdu. Thil ji̱ program. La ji̱ yɛ ɣöö ti diaal ti wä ti di. Mä cä ci ŋu yu gak ɛn ɛ ŋu mɔ. Ɛ caŋ dee tit. Ca dee ŋa̱c ɣöö ŋu mi lɛɛl. Ci jɛn. Bi wujun bä rum. Ɛn guäthɔ. Ɛn jɛn ɛ nɛn i̱ ɣöö tekɛ gabayel ti nyieeny tɔ. Ba ram rom kɛnɛ ram mɔ. Bi lät ram ɛ bikɛ wee mɔ wäkɛ. Bɛ mi naan lät ɛ bɛ wee mɔ wekɛ. Ci jɛn. Bɛ nɛy ti kuthkä, bɛ nɛy ti kuthkä. Ɛn tɔ̱tɔ̱. Kua ji̱ kap cuŋ amäth, ji̱ kap cuŋ amäth. FBI kɛ ji̱ ɛn ɣöö, cär mi ci liŋ ca lar ji̱ man ɛn ɣöö nɛ. Tɛkɛ nɛy ti wur kɛ kui̱ kä ɣöö nɛ. Riɛk mɔ bi la kɛ ciaŋ kɛ kɔ riɛk mɔ. Kä dɔɔ mi lo̱k riɛk mɔ kɔ ji̱. Dɔɔ te mi ji̱ kɛ tɛy ri kɛ mɔ. Kɔ kä Nyaŋ kɛ kur dɔŋ nɔ nɛ mal bi kur mɔ bi ciaŋ. Khasatan ti kɛ bi nɛn kɔn ti kɛ kä tɛmɛ. Kɔ nuɔr dial kɛ kä Jubɛ, thil nuɔr bi dee wen nɛ kä ka kɛ duel ka kan ran kɛ kor it bɔ kä 2000. Mani ɛ yiɛran. Ca ran ran. Kä yiëë ran ca ran kä ca ran kä ŋut kɛ wur kɛ kɛl kɛ kumɛ. Ɣäl nɛy ti tɔ̱ɔ̱nä kɛ nuɔ̱ri ti cɛ kɔn. Yiëë kɔn kɛn kɛ guiy yɛ mɛ yani tɛmɛ ji̱ kɛ rɛy tɛkɛ ni kiɛ guiy jɛ ɛŋu mɛ te puɔ̱nydiɛ. Okay, wee mi cɛ dɔ̱. Riet mɛ wek kä, dämana na ro. Okay. Almuhim taban, ciɛ mɛ ya lat, nyimandan ni Nyay Steven taban, mɛ ŋa̱c kɛ ni dial nɔmɔ. Ɔ wec mi dak taban tɛn ila tekɛ business, ɔ dee ran business jak kɔr ɔ dɔŋ tɛ mi tuɔk. Ɔ bi min dɔŋ dee jek thin dee jek. Kɛl. Rɛwdɛ mi te ni thin Ɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö bikɛ mat bɛ zaman bi di̱t bɛ naŋ ɣöö min te ni thi̱n min ba kɔn la ni nhiam bi na kɔn te mi la cuali pälikä. Mɔ raar ɣöö pälikä and then bi na kulɛ luny kɛɛl. Mɔ te ci na rɔ pälikä ci na bi luny kɛɛl bi na nyur kɛɛl. Ɔ te mi kɔn wec ci di̱t ni nɛy te Jubɛ. Ɛn mɛ cakɛl kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri thaban wan kɛ ni kä mɔ kɛ mat kärɔɔdiɛn. Mɛ guic imɛ i̱ kɔn tuɔk i̱ UNMISS. Gua̱th diaal duec na rɔɔdiɛn ci na mät kɛɛl go̱o̱r rɔ ni diaal bi na rɔ kɔn pälikä. Ɛ bi na nyuur gua̱a̱th kɛɛl ba riɛk ɛn dee kɔn bi kɔn kul ŋa̱c riɛk dan dee kɔn ja̱a̱ni. Ɛ ba riet pälikä mɔ, riet pälikä mɔ dee kulɛ riet in diɛn mi dee lar naath can dee mɔ naath bi na diɛn pälikä. So naath lo̱c diɛn kɛ ba gaŋ in diaal. Yek lo̱c kɛn gua̱th in. Kɛr mi yɛ muc kɛ käruk yɛ na nyi kä yun. Ɛ rɛsɛl in diɛn ni kɛ kä yun yan ko̱r mɔ lɛ kɛn kɛ gua̱th ti wä ti wä kɔn nɛ wä kɛn kɛn kɛ kɛ tɔy wä kɛn kɛn nɛ guam wa diɛn kɔw ti can ca a tu diɛn nɛ kɛ. Lakin ca rɔ nyɔk pany ni diɛn kɛ rɔ ni kɛ nɛ kɛ rɔ diɛn. Mɛ ca kɛ tɔt tɔt kɛ tɔ mɛ ca kɛ mɔ tɔ la tɔ la rɔ ni nɛ kɛ. Ti gan man bi rɔ mɔ lɛ war kɛ kɛ. Inɛ tɔ kɛ nyɔk ma ci ɛn yun mi nɛ li cɛ rɔ ma. Dal mi ni tɔ tɔnɔ can kɛ lɔ jɛ pay kɛ bi na rɛ na kɛ rɛ kaliun. Ya, min te ni tin tek la ni taban na mi na cäŋ na ji̱ cieŋ mi na te kɔr mi ci ni te yi wä kui̱c yi wä thin thɔŋ mi dee kɛ pal wä kui̱c diɛn thɔŋ mi cikɛ te thin dee kɔn ni tin kän wä kɔr yɛn dee kɔr lɔ kɛp la wä kɔn ni ti kɔŋ banɛ min ne kɔn banɛ ŋa̱c ŋuɔ̱t. Lakin mi wä kɔn ŋuɔ̱t mi guic kɔn kɛ lɛr. Ma ci kɔn rɔ bi luɔ̱ŋ mat ciɛ mɛ rɔ ilat wä tɛmɛ bi ram ma wä nɛ mɛ raan dee ca raan dee kueth ta̱thin ca raan dee lat jiɛk ta̱thin. Banɛ mɔ bumɛ lɔŋ go̱rɔ nɛy ti kac kui̱c ba kä pa̱r wi̱c la wä kɛ nɛy ti kac kui̱c gɔlä banɛ lɔ duɔth la wä kɔn nɛy ti duɔth gɔlä banɛ riɛk ba ŋa̱c bɛ tɛm mi dɔŋ bɔm mi bi kɔn luɔc jɔk bɔ. Wä kɔn a guic dee kɛn wä kumɛ kä kä raw luɔc jɔk bɔ. Ai kɔn yi ku jɔk yi ku jɔk yɔ ban ma ca kɛ tɔn ya ku riɛl kä kɛn to. Na kɛ nuɔr kä kɔk kɛ kɛn riɛl kɛn ti jiɛt ca rɔ kɛ lul. Riɛl kɛ kɛ kä wi̱i̱ kɛ luny jɔk yɔ kä wi̱i̱ luny rɛy community. Ɛl ro̱ŋ kɛ kɛ pɛlɛ kɛ nɛy ro̱ŋ kɛ bakɛ moc kanɛ. Ni jɛ dɔn taban jɛn wä bakɛ pɛlɛ kɛ bɔ thilɛ mi di̱i̱t ba lɛt kɛ wä mi kɔn wä bakɛ bi kɔn näk ni kɛ kiɛ dɔŋ banɛ kɛ lɛt mi jiɛk bɔ ŋot ɛn luth in bɔ jäk ni kɔn bɔ. Gɔaa lɔŋ bi kap cuɔ̱ŋ bi te lak ti kɛ kui̱ kɛ mɔ kui̱ rɛy ruac. Ya ruac ca lat ni da̱ŋ rɛw tin kɔn ci ruac cu kɛ nuɔri. Hi, darling. Bi ma diɛn ni bi gua̱th ben da̱ŋ. Garba nɔŋ wela. Dara jɛn bä kɛ tha̱a̱ndɛ. Ruɔ̱n duɔ̱ɔ̱r. Mi ti kɛ mi ci gua̱c ta̱a̱ na dɔ̱ŋ luny kɛ na jɔk. La go̱o̱r rial kä gɔaa ku ca ŋɔak ca kɛ bo̱o̱ cɔl. But mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ dee mathin dee ra woo ɛn car na dɔ̱ŋ car ran ko̱r. Ni wä bä ŋak bä mak. Dee ra par bä wä ni nɛn ŋak mɔ ɛn ko̱r mɔ mi ci rom ku jɛ thok. Dɛn mal na dɔ̱ŋ dee bi rɛy nath bä dee ra ben bä gua̱t tɔt. Mi ci ko̱r cɛ thuɔ̱k cɛ yiëë thi̱n a yiëë gua̱t tɔt yan the time dan dɔ̱ŋ ca riɛk bi yiëë raan. Kɛnɛ time dan dɔ̱ŋ ca riɛk dɔ̱ŋ bi yiëë raan kɛ mar raan. Ŋuɔ̱t bä derɛ wä kɛɛl. Ɛn diaal lun nɔ nɛ the point in nhiam wä nɛ pälikä kɛ duɔr mi ciɛ päl bi cu päl. Kɛ duɔr mi ciɛ cu päl ni walɛ run ti bi derɛ loc thi̱n. So jɛn dan ti thi̱n mɔ. Kɛ jɔw na dɔ̱ŋ ca lat i̱ gun nɛ kɛ nɛ kɔn lɔ dɔ̱ŋ ci wä. Kä ram na dɔ̱ŋ la guɔ̱n tɛɛr in gak na mi ci na rum kɛ kɛ. Kä dee kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ dɔ̱ŋ dee mi dan dɔ̱ŋ ca duer kɛn dee cuɔl kɛ. Thilɛ jɛ thilɛ pälikä kɛn cut kɛ kɛɛl. Jɛn wä pälikä pälikä. Jɛn wä ran mi cɛ duer cɛ ŋa̱c ka ya päl kɛ kɛ. Jɛn ta̱a̱ ni thi̱n mɔ. Dini, yes. Okay. Now it's okay? Yes, now it's okay. Okay, go. Canɛ tekɛ dak telephone, but we want to share this, the little resource that we have. So jɛn mɔ share ni kɔn panan kɔŋ. So very good. It's okay. It's okay. Now, kɛ wä bi time tɛ pa̱ny cɛ ku wä. So I can agree wä nɛ kɛ Nuɔr mi cikɛ ben kɛɛl ce̱tkɛ mi dan can lan cäŋɛ dan. So te dee buɔ̱m te dee buɔ̱m nɛ dee Nuɔr dee kɛ mi lun dɔ̱ŋ nyam bum dee kɛn luɔ̱ŋ. Ɛnɔ jɛn wä kɛn Nuɔr ma lun dee kɛn ma dee kɛn channel through dup diaal. Kɔn dee kɛ wä da̱ŋ rɛw. Dee kɛ Ethiopia, dee kɛ South Sudan, even mɛn Sudan. So wa wä tumon kɛ lun dee kɔn thin lun mi canɛ go̱r wä dɔ̱ŋ banɛ mat. So bä jɛ la wä nɛ just one day. Denɛ mat denɛ mi canɛ nhɔk. Denɛ wä conference mat. Ɛnɔnɔ. So mi ci na rɔ den mi kɛ conference mat mi lun dee rum. Can example ŋuan can cäŋɛ dan. Bɛ ci Nuɔri kɔn dɔŋ te Sudan ti gak cäŋɛ dan kɛ kɔn dɔŋ ti kɛ 2013. Cäŋɛ dan jɛl kɛ kɛ rɛy lɔkä. Cakɛ receive di ti wä kɛ ben tiw. Cakɛ receive di ti kɛ ben di kɛny cakɛ receive di. Kɛ di jali tɔ mɛ dan na ruac. So ba bi nɛn mɛ dan dɔŋ la kɛ dan dɔŋ ci Nuɔri jɛ kɛ dɔŋ cu kɛn kɛ cu welcome. So jɛn ɣöö mission mɔ go̱o̱r jɛ kɛ ɣöö nɛn kɔn. Ala min gɔaa kɔn kɔn gaŋ jɔk. Ca lar ɣöö ɛ mal. It should be mal. Ɛn rɔŋ. Guɛc jɛ la ɣöö nɛn thok. Dee na thek kɛ dual kɛ ɣöö nɛn duɔɔr. Ŋu ci na kɔn nyin gɔaa. Kolo ni kode nan gɔaa lɔŋ kɛ mal mal ca gɔaa de. Wee dɔ dee nɔŋ de guic. Canɛ jɔŋ walɛ wun kɔn kä lun kɔn dial cɛk ni ɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn ko̱ri ni kɔn nɔŋ kɛ kä ji̱ kɛ dan tɛ mi kɛn jɛ wä päl kɛn kɛ jath in kuatdɛ. Cɛŋ dan cak ni ɛn nyuɔk kɛ kop cɛŋ dan. I don't think wun ni kɔn jɛ ni can kɔn lɔŋ la ni kɔn car kɔn mi tekɛ kɛ luak dan nɔŋ te kop. Ɛn wi̱i̱ dan ni wi̱i̱ kɛ kɔn nɔŋ te ti kual cuk kɛl cim cɛŋ dan. Wee jɛ la wun ni ma lun dɔŋ ci wi̱i̱ lɔŋ ni kɛn ni kɔn dɔŋ nɛn mɛ ram dɔŋ wa liŋ ni kɛn kɛn. So mi cɛ ni mɔ mi cɛ bɛ rɛy nath kunu ɛn mat spirit. So mi cɛ na mi cɛ ni jalo o fight kɛn that time. Wee la thil duɔl mi dɔŋ diɛl lat jɔk. Ɛn a cum. Gɔaa lɔŋ bi ka cɔŋ Peter Lam, kɛ kui̱ ruac in ci lar kɛ kui̱ kua̱ri kɔn te yi wä kɛ pop. Ɛ guguy nɛ kɛ mi ciɛ nɛn kä video kɛ ciɛ nɛn kä surɛ mɛ kua cok kɛn ci mɛ pop. Thilɛ mal mi te rɛy diɛn. Yani, wä jiɛn ɛ kɛn ɛ lo nɛn kɛn rɔ diɛn ɛ yiɛ ran tɛ mɛ te lɔcdɛ. Wee jɛ puc yonɔ thilɛ mal mɛ ca lo jɔw. Cɛr mɛ nɛn ni ta pany kä Junub Sudan, ban ma ci luny jɔw, ci kuäär ni Kiir cɛ wä ruac kä television. Cɛ riet mal cɛ kɛ lat, ɛnɔ. Wee jɛ lo mal ca wä lat, kä rom thilɛ mal mɛ te rɛydɛ. Kui̱ kɛn ɔmɔ, kɔn nuɔri diɛn. Nɛy tɔ̱ kɛn kä another kɛn, kɛ kui̱ kɛn ɛmɔ, Nuer community cɛ bɛ raar, Community dɔ la ram kɛ kɛ ji̱ community a gui na. Ɣäl yɛn mat. Ɣäl cikɛ ka̱a̱c kɛ go̱o̱n ɛnɛ. Jur ɔ kiɛn lam bä kɛ dɔŋ mɔ ti cin wä ni jɛ mɔ. Ɣäl kɛ mi cin rɛy mi ti kiɛn a jil kɛ kɛ. Ɛ cuɔ̱ŋ kui̱c la ni kɔn. Ɛn community la kɛn a kui̱c kä ciaŋ mɛ ti kɔn la jɛ. Mɛ lɛ kɛn wi̱i̱ diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn. La shahar 5. Cäŋ tap kɛn wec. La kɛn a guic ɛ wä bi wec jɛn kɛn a tɛth kɛ kui̱ wec ɛmɛnɛ. Mɛn bi cop a bi la lɛny ni ŋa̱t la bi la lɛny ni carɛ ti kɛn a carɛ bi kɛn wec ɛmɛ bi kɛn a tɛth kɛ mɛ. Ɛn kɔn bɛ nhial kɛ cär gɔw. La nɔmɔ dee kɔn mat nɔmɔ cäŋ ram jiɛk lɔcdɛ ni wal la lɔk ciaŋ kɛ kɔn. Dee duŋ jɔk. Dee carɛ cɛ carɛ jɛ la dee pɛl. Dee dial kɛ cɛ. Daw car la da program kɛn. Bok ram a dɔm. Man mɛ bɛ kɛn a ŋuan nɔ. Gɔlɔ, bi kak jɔŋ mɛ ɛn tämɛ ɛn gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n kɛ pa̱ny ta̱a̱ bi jal, lakin cakɛ bi nyuuth kä cakɛ bi nɔŋ kä live, lakin an wä ta̱a̱ thi̱n kɛ jal ɛn ti lat kɔn kɛ yɛn cɛ ma bi wanɛ, liŋ yɛn diaal, liŋ yɛn la nɛy liŋ yɛn kɛ diaal, kä dɔɔk diɛn kɛ cär, dɔɔk dia mat, dia mat kɛ dia mat kɛ kɛl kɛ dia mat. Te kɛɛl kɛ gua̱a̱th ten. A puc Nuɛri kä Israel, go̱r kɔn ɛ dee Nuɛri dee kɛ mat. Kɛ cärkun yɛn cɛ pam te wanɔ, community ni kun gua̱a̱th wiaa wä thi̱n ɔ. Dɔ̱ bia rɛl mɔ bia wä naŋ. Kä dɔ̱ bia mi gua̱a̱r ni jɛn bia wä lar kä, bia wä lar kä ni kun diaal ni gua̱a̱th in diaal te. Thuɔ̱k ɛnɔ cay bi nɔŋ kä live ɔn. Yaŋ pɛlɛ kä kay ma fursa ku kidɛ wä tɔt. Cäŋ dɔŋ wan lɛ bin jek tɔt kä live. Jɛn kɛl in dee lar yɛn ŋa pɛlɛ kä ma kay nɔŋ kɛ kay ma kɛ riet. Bä luny kä ji̱ kɔaŋ. Luny ni riet. Gɔaa lɔ jɛn cɛ kɛ mɛ cä lat jɛn kɔn dee kɔn yiɛn kɛ cär. Ca wä ram kɛn la duɔt tuɔkä kä bɛ nɛy diaal la bɛ kɛ rial kä gua̱a̱. Ca la jal nɔŋ ram kɛn man mɛ bɛ ciaŋ bɛ gua̱a̱ kä nɛy diaal. A kɔn mɛ kɔn car la cäŋ nyuur nɛ rɛw ɔ nyuur nɛ diɔk. Dee car gua̱a̱, mama dee kɛn wecdan dee kɛn change. Gɔaa lɔŋ cia min cia lat dämandan kɔŋ cia liŋ. FBI bä ben kä ji̱, ta̱a̱ kä ji̱ ci loc mëë ti kɛɛl kɔn wan ci jiɛn ci wä Africa. Kä ci ciaŋ in te kä Africa ci wä nɛn, kä ci ciaŋ in ji̱ tuɔk kä Nuɔri ci nɛn. Kɛ riet i̱ lat mi nan lo̱n nɛ, nɛy tin te kɛɛl, nɛy tin kä Jubɛ. Ɛ yiëë raan mi kɛ tuɔɔk, tɛ nɛy tekɛ business ni, tɛ ba business ni kɛn run, tɛ na kɛ go̱r mɛ. Ɣäl guic jɛ, tin tekɛ business ni kɛ kui̱ business rä. Ɣäl guic jɛ ram mɛ dee kula ciot dɛ. Kä Nuɔri diaal kä Jubɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Ciɛ juɔr bä ŋäc ciɛ wä nɛn lɛr tekɛ business bi jɛ Nuɔri. Ɣäl tɛ ram ŋäc mi dee ciot dɛ lar. Okay, mɛmɛ thiec mi gɔaa. An thaban kɔr Junub dan mɛ tuɔɔk a tuɔɔk jɛ ŋäc jiɛn cɛ wä kɛ Egypt. Lakin ɛ guɛc ɛ kual ɛ guɛc thaa kulɛ tɛ kɛn kua̱r kɔn ti ku kɔn guic la wä nɛy ti ku kɔn lɛ both ti ku kɔn guic la wä kɛ la thirɛ kɔn. Cɛ nɛy kɔn ti tekɛ dec kɛn ti tekɛ politic. Yeah. So, ɛ jɛn kual la nɔ. Ɔ thaban kɛ kɛ tɛmɛ ci raan min tuɔɔk Nuɔri ca par wec ni min lɔŋ min luni jɛ. Cɛ kɛɛr ɔ dɔŋ li̱w Nuɔri kiɛ tekɛ di. Thɛɛr a mi kɛɛr thin. Ɛ jɛn te nin, ɛ jɛn kual la nɔ. A rɛw dɔ mi dɔŋ min di̱i̱n yɛn ɛn mat dɔ bi na mat mɔ. A min nan nan lɔŋ min kɔn min ba lɛl yɛ min bi Nuɔri kɔn lɛl yɛ gua̱thkiɛn diaal. Ɛ jɛn ɔ ba kɔn la ni ɔ mi la cual pälikä. Wan a rɔ pälikä gua̱thkiɛn diaal. Bi ti diaal bi mat bɛ kulɔ ben. A jɛn kɛl ba kɔn lɛl yɛ. Kɛr kɛn kɛn dee lat Gat Macɛr kɔ, Gat Macɛr jɛn dɔl liŋ kɛn ruac dɛ ri diaal kɔ mi ruac, jɛn liŋ kɛn jɛ. Yani kɔn wä rɔ kɛn cieŋ ci ran ruac rɔ ca ruac ca cam. Ɛl riet in kiɛn mi dee lar Gat Macär, yani dee Gat Macär ku liŋ dee lar. Yani dee Nuɔr ban. Oh, taban ɛn Gat Macär jɛn kua ku Nuɔr both ku kɔn ŋa̱c kɔn diaal tɛmɛ. Ba min te ni thin puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ dee ruac ni ɛn mëë tuɔɔk Khartoum 3 week ago kä Khartoum wä ci na nyieny bi na rɔn kä more than ni nɛy da̱ŋ bärɔw. Jɛn tëë Khartoum ɛn time ɛ murut ɛ time ɛ dɔ̱ŋ dee na cɔl ɛ dee duɔl kɛn Nuɛr kɛn gua̱thkiɛn da̱ŋ ŋuan diaal dee kä lan min tuɔɔk. Ɔ ni kɔn bi kɔn ɔ wi̱i̱ nɛn ti kɔŋ kä bi kɔn ɔ näk ni rɔɔdan rɛy nɛn ti kɔŋ kä rɔɔdan. Nɛ mɔ ciɛ thuɔ̱k. Jɛn mafrud guam kan dee na cɔl Khartoum ɛ dee kɛ cɔl Nuɛr diaal dee duɔl kɛ dee ruac kɛ lakin I think kɛn na cɔl. Min te ni thin bä. Ŋuɛni da̱rä wä kɛl, ŋuɛni da̱rä wä kɛl, kɛl kä yani wä lɔŋ a bɛ yani ba yɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɔn ɛmɛ nan cɛ cak banɛ yɛ nɔɔth ɛmɛ ci lɔ nɔ tɔt nɔ kɔn an kɛ kɛl mɛ kɛl yani sɛn mɛ la dial mɛ mɔn kɛl ɛ riet la nɔ riet dama na. Ŋot dama thin kɛ duŋ ŋa̱t kä. Yani kɛ duŋ kä ŋa̱t ma car kɛ mi ko ram lan both na. You know, and then kä dee tekɛ mi yal conference, you know, la di press point mi tekɛ mi tuɔɔk. And then tekɛ luaŋ ko̱r and then dee kuäär dee na luek. Cäŋ ti wä ni jɛn cäŋ ti cɔl ni dial kɛɛl la cäŋ ti cɔl ni Nuɔr entire ni kɔn tin ci gak. And then diri na moc kɛ riet mi ba kulɛ liŋ ni kɔn tin gak ko ca ci ram mɛn ni ci nɛ mɛ ci lara. Especially ci ram. Ba Gat Macär kulɛ cop di kɛ kui̱ kɛn mɔ can mi ba lac. Kä dɔɔ dɔɔ yɛ ko ni nhiam dɛ lo cɛ liŋ kä cɛ nɛn. Kä dɔɔ cɛ lat rɛy dɛ. Ba kulɛ cop di rol nɛ ba kulɛ lac nɛ. Wä nɛ mɔ ci ko derɛ lɛ nɛ derɛ lɛ. Kɔn di nɛ cop. Ey ma ɛ kɛn ti kɔn ku kɔn lät pin dap. Ko mi tëëk mi ci tuɔɔk lazim go̱o̱r ɔ bi te ram kɛl mi bi ŋa̱t lɛl kä mi bi na jiök. Ko nɛ mɛ yani bi mi na luek kä ram mi di̱i̱t almost. Whether ɛ Riek Machar, whether ɛ ram mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi ci tek run ti 90. Ɛnɔ mi bi na jiök gari ni mɔ gari i jiɛkɛ. Ɛnɔ so mi thilɛ mi la mi thilɛ mi larkɛ, thilɛ mi larkɛ liɛŋ ni yɛ nɛ to nɛ gal i̱ ci lek kɛnɛ bul i̱ ci kɛ nyieny kiɛ ci naath nyieny kä kɛm ni kiɛ situation dan te kɛm mi te kä UNMISS kɛm kä ŋa̱t kä Jubɛ kiɛ kä Kakuma ni. Ɛnɔ ɛn situation mi kä mi ci tuɔɔk mi thilɛ ram mi luek naath. You know, mi thilɛ mi luek naath and then thilɛ mi dee gɔaa kɔn nɛy ti kɔn nɛy ti te piny baŋ ta pany. They traumatize yani ci wi̱diɛn cɛ nyuɔn kɔn näk buɔth kɛ te. You know, yani thilɛ mi dee kɛn mi nhɔk puɔ̱nydiɛn nɛnɛ. Ɛnɔ dee ŋun wä ben di lan. Wa ram mi cuɔ̱ŋ ji̱ kap cuɔ̱ŋ ram mi cuɔ̱ŋ nɔ la ri mɔ. Ɛn tämɛ ci ɛn lo̱k kiɛ ram ma luee naath. Kä rɛy ko̱r in tuɔɔk kä UNMISS ni ma ko̱r in tuɔɔk kä Sudan. Lo̱k kiɛ ram ma luee naath kä kiɛ ram ma kä wi̱diɛ thi̱n ruac mɔ. Ɛn tämɛ cɛ ku pɛn tëëdan kɔn in te kä Israel nɔn. Ji̱n ta̱a̱ in te ji̱ riet in diɛm dee la Nuɔri ɛ can dee Nuɔri ɛ liŋ dee ko̱r tɔn dee thilɛ kɛ. O tämɛ go̱o̱r nɔ ban na luee riet diɛn mi dee luee ni Nuɔri tämɛ. Kɔn, especially kɔn Nuɔri kiɛ kɔn ji̱ South Sudan kɔn diaal kɛɛl, kɔn ji̱ South Sudan in general. Ɛnɔ kɔn ci na traumatize, yani ci wi̱n na cɛ jiɛk ko nak ran kudu. Ɛnɔ näk buɔth ki̱ni mi thok kuani. Ɛnɔnɔ. Yani ti diaal tini, ti diaal tɔni la wä ben nyuɔn kɛn ciaŋ nath, kɛ nyuɔn kɛn ciaŋ nath. Ɛnɔnɔ. Ciɛ kɛn nɛy ti kɔn tin kualɛ jakon ni ben bi bakɛ moc kɛ mac la wä bi kulɛ wä yieth ka kam ni kɛn kärɔɔdiɛn, whether ɛ Nuɔr kɛn Nuɔr yieth ɔ, whether ɛ Nuɔr kɛn Juɔr ɔ kɛn ni ja̱a̱ŋ kɛ ŋa̱a̱n tɔr yieth ɔn tɔni. Ɛnɔ. Yani ɛ ciaŋ mi thil ŋa̱t kä, ɛ ciaŋ mi thil ɣöö nɛth ni i̱ guic naath. Ko tam ri naath thin ta pa̱ny tam naath thin ni ca kua use ɣöö nɛth ni ba mäc. tin ca lath ɛn i̱ rɔ kiɛn ba kä wä try, ba kä wä lat, ba kä ɣɔn kɛ yɛ. Ɛnɔ. So it will be up to you ram nan in kua use. Ɛnɔ. So ci ɣän puɔ̱nydä min guɛcä ciɛ dɔ̱ŋ dee la̱t naath la nɛy tin liɛŋ ruac mi ruac naath. You know, ciɛŋ kä wun ɛ bi nyieny naath bi na gaak kɛ bi na gaak la bi na nyieny kɛ muni kiɛ bi na nyieny kɛ tetkiɛn ɛ bi raan ɛ bi yɛ näk ɛ. You know, ɛ waste of time, ɛ waste of time. Ram mi ca näk ɔ ni ɔ dee ŋuɔ̱n ni ɔ dee tëk dɔ̱ŋ dee karabä dɔ̱ŋ dee rɛ lɛl. You know, kiɛ dɔ̱ŋ dee rɛ duel dɔ̱ŋ dee rɛ täth mi dee na nyuth thi̱n. You know, kiɛ dɔ̱ŋ dee rɛ mi dɔ̱diɛn mi gɔaa mi dɔ̱diɛn dee la̱t kä naath ni kä nɛy diaal. Kɔn tin diaal kun a kua use tapa̱ny ti technology kua use tapa̱ny kiɛ tin kɔn tin kua use tapa̱ny bi muɔ̱ɔ̱n tin nɛ. It is one person. You know, ram kɛl lɛl mɔ ni ɔ ram puɔ̱nydɛ kä mi ca näk la ɔ ca näk. You know, you lose it. Whether tëëkɛ knowledge mi tɔ̱ jɛ kiɛ thil knowledge mi tɔ̱ jɛ. You know, so ti diaal tɔni ɛ ciaŋ kɔn ɛ dhini go̱ro̱ bi na din pälikä. You know, bi na din pälikä bi na ŋa̱t lɛl la ɣɔn ɛ dhini bi na cäŋ la ɣɔn ɛ dhini dee ko̱ri dee kɛ ɔ mi̱i̱t. You know, ni ti kɔn tin dit cim lan cɛ jɛ ni ɣɔn ɛ dhini mi tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk and then tëë ni ti bi ɛ business jɛn puɔ̱nydɛ ɛ business. Whether kɛ ni ti raar go̱lä kuk nam mi jɛ kɛn kiɛ kɛ nɛy ti kɔn tin kɔl ko̱ŋ mec. You know, then bikɛn yio̱w rɔ jäkä kɛ yio̱w jäth rɔ kɔn tin tɛt kɛ. Instead ɔ dee kɔŋ ni kɛ makan ni ti dee lät ni ŋuani ki nyiŋ wi̱i̱ni. You know, ti dee lät ni cɛrkani ti dee lät na kɛ. And then ba kɔŋ ni mec kɛ AK-47. Ba kɔŋ ni yani mec ti cop kɛ AK-47 ti cop kɛ wäl. You know, and then dee kɛn ma thur pi̱i̱ni la filter mi ku pi̱i̱ ti dee nuŋ cap ti dee nuŋ hali dee kɛn kɛ luäŋ. You know, that's it. Okay, ba nɔmɔ ɛ topic mi dɔŋ, nɔmɔ ɛ topic mi dɔŋ ni ci wä thin ɔ topic mi gua banɛ ruac bi cäŋ dɔŋ. Ɛn tämɛ go̱o̱r nɔ bi ta̱a̱n te nuɔri. Go̱o̱r nɔ banɛ ban kɛ luek kɔn te pany nuɔri ci wä yɛr kɛ yɛr ɛ deti ba dɔ duar thil kɛ ram ma luek kɛ thil ram ma rol kɛ. Kɔn in tɛn Israel can kɛ go̱o̱r nɔ banɛ nuɔri ban kɛ rol. Ɛn tämɛ go̱o̱r nɔ luek la dueer nuɔri kɛ kan man man diaal in ta ni gua̱a̱th kɛ tɛ man an wä kɛnɛ Nyay Steven gua̱a̱th in bi ran kɛ ci nuɔri bä kɛ ci bi ran kɛ nuɔri bä kɛ tɛ man a kɛ only 17 minutes. 17 minutes bä ran bä kɛ 3 minutes kɛ 4 minutes. Bɛ luek ɛn tɛ nuɔri bɛ ci lat banɛ. Tɛ man a Peter bi ɛn wä nɛ luek ɛn diɛn kɛ luek. Kɔ ba gori yɛn a bäl ci moc kɛ 3 minutes. Gua, hello. Luek ɛn dan dɔ̱ŋ di luek nuɔri. Jɛn wä kɛn tin jek diaal ɛn guay ɛ thilɛ mi ŋot rɛy nuɔri la wä kan liŋ kä kan lat. Min nhiam den ku rɔ̱ŋ kä tin jiäk ni kɔn dɔ̱ŋ canɛ kɛ lat. Tin canɛ lat. Den rɔ luäk ni kärɔ te raa rɔ luäk ni kärɔ a wun ni mi jiäk a cien bi lat min nhiam. Rɛwdɛ wä dɔ̱ŋ den expect ni wä kɔn ɛ ba kɔn wä mat gɔl kä kɔn nuɔri external forces. Wee yɛ la wun Ti mi rɔm lɔŋ. Kɛ external forces kɛn kɔn nɔŋ can liŋ wun ni ti kɛ ni wun nɔŋ la ti threat. Tin kɔn nɔŋ pa yin kɛ la ti threat wun ni ti kɛ ni nɔŋ ku mith jɔk kur. Dɔŋ dee kɛ external forces ti lun dɔŋ dee kɛn kur dee kɛn fuel. Problem kɛ wun ni tɛk mi jɛ tuɔɔk cɛ kɛ mi nɔŋ cia guic. Wun ti kɛ ni nɔŋ ka mith kɔɔr. Rikɛ. Nɔmɔ cɛ kɛ ni nɔŋ cia lɔŋ. Except spiritual. Mi la clear spirit. Jɛn la kun kɔn weri. Te kɔn kɛ spiritual forces. Ti la nyin Kuɔth. La Kuoth ɛ wä mi na nɔŋ can wä thin. Ci rɔ na minute kɛl kɛ ji̱. So, go̱o̱r yɛ wä kɔn man dual. Lo̱k na nɔŋ bi raar. Ɛnɔnɔ. Cɛ pɛn na nɔŋ ki lo̱k na nɔŋ ki kuar kɔl a pastor dan ki wä dan kɛ ŋa̱t kɛ pop. That was different. It's not about Nuer. It's about general South Sudan. Kiɛ jɛ rɔ nɛn kɔn la kum ni car. So kɛn kɔn Nuäri, ba ɣöö nɛ nɛn kɔn bar pälikä. Ban tin kɔn luɔn dɔŋ ci tuɔɔk kam ni kɔn ban kɛ päl. Ɛ cɛk. Ban rɔ cɔl. Can ni luɔn ba kɔn luɔn ram mi kuäär mi ci mi na dɔŋ te Gat Macar, Gat Macar ci kɔn Nuära. Luɔn ɔ kuäär South Sudan kɛ liw. Bɛr wun ni kɔn dɔŋ ka ji̱ Gambɛl bä ci, it's not about Nuäär, it's about kum ji̱ Gambɛl. Ni kɔn dɔŋ Ethiopia. Gat tuni kɔn kan ni kɛ. Lɔ kɔ dan kan ni kɛ. Kuay kɔn kan ni kɛ. Ɛn ni kɔn kan ni kɛ. Ɛn ram ci ran luek, ban luek, ban ɛ ŋa̱c. Luek ŋuŋ. Ban accept. Kɔn bi go̱r ba kɔn luek kuäär. Kɔn kɔn ran luek ni kɔn kan ni giric. Gua Peter, ci zaman du cɛ thuɔ, malec, ci zaman du cɛ thuɔ. Ruac mɛ bɛ wä kä Nyay Stephen, cär mi ciɛ liŋ cɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ. Gua ti thi̱n ɔ, dɔ ti kɛ Nuer community, kä dɔ ŋäc ci ta̱a̱ŋ tekɛ jɛ Nuer community ti thi̱n ɔ. Ɛn tämɛ go̱o̱r bi thiec ɣöö nɛnɛ luek in diɛn te lueek ni Nuɔri tin te kä UNMISS, kä Junub Sudan, kɛ kä Kenya, kɛ kä Uganda, kɛ kä Ethiopia. Bas ni kɛn diaal tekɛ thi̱n amäni Sudan, nyieny kɛ kärɔ, ya tuɔri thɛɛl mi dee kam kɛ, can dee lueek ni kɛ, dee kori tin kam ni kɛn dee päl dee diɛn nhɔk. Ɛ gɔ. Min dee mat. Luek in dee mat thi̱n kä ɣöö nɛnɛ dee luek kɛ Nuɔri diaal. Ciɛ ji̱ UNMISS kärɔa, cär mi ca nɛn ɛn yieth ɛ Khartoum, yieth ɛ kä Ethiopia, yieth ɛ gua̱thni diaal. Ɛmɔ raar tekɛ ikhtilafat kä community ni. Luek in dee luee jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in guɛy ɛ ŋän. Kɛ ɣöö jɛn ɛn mushkila mɛ, mushkila mɛ bäär ɛlɔ̱ŋ kärɛ ni guiir ɛ tuk denɛ. Ɛnɔnɔ. Banɛ wä rɛy lätdä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ci ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ liɛŋ li̱ŋä. Ci di̱t ni ci bɛy ni duɔ̱ɔ̱r. Min go̱o̱rnɛ ci ŋän min go̱o̱rä. Ɣän ɛ kɔn banɛ lätdä bum kɛ ɣöö jɛn bɛ zaman naŋ pa̱ny bɛ gua̱a̱th mɛ bäär bɛ naŋ. Ɛ ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱ri bakɛ luäŋ kɛ luäk di. Go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ jɛn thuk duëli kɔn diaal. Kui̱ mɛ kä Bentiu kä bärɔw, thuk duëlikiɛn da̱ŋ bärɔw kä Bentiu. Kɛ kui̱dan mɛ, liŋ yɛn a gɔaa. A liŋ nɛ. Ɛn thok duël ba kuany kɛ raan. Kɛ ɣöö ci bum nɛ diet ɛn te di cäŋ nɛn diet cakɛ lɛ liŋ. Lakin nɛ kɔn ti kɔn tin tɔ̱ŋ ruac bum kä ɣöö community dee ben nhial di. Go̱rä ɛn thok duël ban yɛ kuany kɛ raan. Ɛ wä kuany kɛ raan bi na nyuur ɣöö bi na ruac i̱di. Gari min banɛ lat in kɔn thuk duël diaal ti canɛ mat kui̱ mɛ kä kui̱ mɛ. Ɛn ko̱r mi ci tuɔɔk ba delegation jɛ kä thi̱n. Ba di̱t kuany nɛ wänɔ, ɛ di̱t Kakuma, ɛ di̱t Uganda, ɛ Kenya, Uganda, Ethiopia. Anywhere ba kä moc di̱t thuk duël diaal. Ɛn yot ko̱r rɔ thi̱n ɔ, ko̱r cɛ la yot ni rɔ thi̱n la wee cɛ tuɔɔk täri. Tɛkɛ ti tuɔp tuɔp ti la jɔl kɛ liɛŋ ɣöö tɛ mi lɛ rɔɔdɛ. And then bi di̱t bikɛ jɔɔc ɛn di̱t tɔ̱tɔ̱ ci di̱t ni ɣöö bi di̱t di̱tdä. Lakin bia ram mi lueek kɛ ɣöö tɛkɛ ram na la nhɔk ɣöö cäŋ ɛ ŋuɛt nhɔk ɣöö ci ko̱r dee te thi̱n. La nhɔk ɣöö nɛnɛ i̱ der na lueek ram la cɔal kɛ rɛy ko̱r. Der na jiök gari wä nyuɔr ni gari. Cɔl i̱ diet i̱ jagɛ, cɔl ni diet buli, cɔl ni diet lɔk, cɔl ni dikɛ bi nyuur ɛ pɛl gari nɛn bɛ wä jiäk. Da̱a̱n piny ruac ni community ni kɔn. Ɛn diet Gawär bä wä kä community dee bä ruac gari ko̱r mɛ kɔn thi̱n cɛ kɔn bi na. Jɛn ɛ jɛ kap thia̱k ɛ ŋa mi ci gak ɛn ɛ ŋa. And then ba kap thia̱k. Kɔn canɛ lɛl ɛnɔ thilɛ kɔn nɛy ti ca kuany. Min biɛ jakä bɛ succeed banɛ na kuany thuk duëli diaal. Guäthni diaal ti tekɛn cin tɔ. Ɛnɔnɔ. Mä tɛ mä jiɛc rɔ ba lat ɛ känɛ ni tuɔɔ. Wä na ruac thi̱n bɛ kuɛ̈ɛ̈ cɛ bi dit. Ɛnɔ. Ko jɛn ɛn ko̱r mɛ ci nɛ rɛydan cɛ tekɛ kɔn kärɔɔdan. Tekɛ nɛy ti la tup kɛ jɛ ko bi wi̱c na ti cuŋ. Tikɛ 30 second bas. Tekɛ nɛy ti tup jɛ bi wi̱c na ti cuŋ. Baden Gat Macar ciɛ kuäär Nuɔrä, ciɛ kuäär ran. Kɔn Nuɔri dhadu kɔn banɛ lät ɣöö thuk duëli kɔn diaal banɛ kɛ kuny kua̱r ti ba la lat kɛn mashakil kɔn. Jɛ nandɛ. Walɔ, walɔ ci wuk yɛ kɔ ɛn ɛmɛ, ni dar ci rai kɔ, Gat Macar ciɛ kuäär ran, ciɛ kuäär Nuɔrä, kuäär ni diaal. Topic mɔ rai cɛ mɔ, kɔn ruɔn tɛmɛ dem. Ci moc kɛ 3 minutes bas. You are the last person. Bana barnamij bana. Gatdɛ Macar. Taban ciɛ kuäär Nuäärä, kä jɛn puɔ̱nydɛ Nuäärä. So mi tëëkɛ mi ŋuɛn ŋäth mi te ji̱ nath. Mi tëëkɛ mi ŋuɛn ŋäth mi te ji̱ nath. So ram kɛl bä mi dɔ̱ŋ dee wi̱i̱ luɔ̱ny piny la dee wi̱i̱ dee luɔc piny. Dee ram mi ŋuɛn ŋäth te jɔwdɛ mɔnɔ, then dee rɛ guenyä. Ɛnɔ. So ko kɔn ti thilɛ kɔn, ti ŋa̱t kä thilɛ kɔn kuäär la ŋa̱t ni la bɔŋ ni ca kuany ti la ti dɔ̱ŋ dee wä ni kä Bentiu ti dee na wä gäŋ tɔ̱ mi. So ram kɛl lan te nhiam cɛ lät cɛ ram cɛ kɛn kua̱r kɔn diaal nath kɔŋ col ni nath Gatdeni, you know, cɛ Gatdeni then kɛ dee dɔ̱ dee lar guɛ Gatdeni point, you can say something. Ɛnɔ. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk ji̱ Nuäärä. Kä cäŋ ciɛ kuäär Nuäärä bä. But wee jɛ wä ni then raan yani cäŋ ti nhiam, cäŋ ciɛ kɛn Macar puɔ̱nydɛ, ni kɔn te nhiam dan kɔn diaal, kɔn Nuäärä diaal. Yani mi tëëkɛ mi jiäk mi guic ɛ ci wä ni mɛn cɛ nɛ kɔ cɛ kɛ bi naŋ. Ɛnɔ, then dee rɛ ŋa̱t dee lɛl bä. Dee luny piny bä la wä bɛ na jiök gaarɛ nɛ mɛ i̱ cɛ gɔaa. You know, ko ɛn ko̱r bä ma cɛ gɔaa bä. Ɛ ruac mi thuɔ̱ɔ̱n ɛ la di a yuɔt thi̱n ɔ. Ruac mi thuɔ̱ɔ̱n ɛ la. Jɛn ɛnɔnɔ ɛ ruac rɛwdɛ nɔ. Ci jɛn. Ɛn di̱t kɔn diaal ɛ yan ɛ kuany ti kua̱r thuk duël diaal ti. Mi wä kɔ ruac kä wä kɔ ben nhial kɛ mi nan latkɛ. And then report dɛ dee wä kä jɛ. Kä ɣöö dee idea dee la gat Nuɔrä. Exactly. Exactly. That's it. That's it. Ma kɔn delegation ɛ guɔth ɔ bɛ delegation dɛ kuany bɛ wä kɔn bɛ mat kä community nan kä bɛ mat kua̱r kɔn di yan ɛ kuany. And then bikɛ bi lät kɛɛl kä ba min ci tuɔɔk ba wä kap cuɔ̱ŋ. Tai, tai, te kɔn kua̱r, te kɔn kua̱r, tai. Te kɔn ji̱n kua̱r, look. Te mi ji̱n kua̱r, ji̱n kua̱r, tai, kɔn wär kɔn te kä Israel. Yɛn gat kɔ̱kiɛn. Ci jɛn mɔ. Ma ji̱n ma lolo ti kɛ car kä mi ti kɛ ram mi guic ji̱ mi la important figure. Whether in Nuer, ti kä central government, ti government Ethiopia, ti government South Sudan. Mi ciɛ dɛr, mi go̱o̱r car nɛn. Ma dɛr piny ma dɛr tup. Why not ni puɔ̱ny ni puɔ̱ny ni luäk. Ma dɛr kɛ luäk, kɛ car mi ca kam. No, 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 again, that's what you mean. Ji̱ la di ni kua̱r. Kua̱r wara. Okay. Gua lɔŋ kɔn, I'm afraid thil kɔn dhɛmɛn. Banɛ nyɔ cut kɛ cäŋ ɔ bee mɔ. Malec bä yɛ kap cuɔ̱ŋ in ɛ diaal. Mɛ tekɛ riet bɛlɛ mi nyɔ lat kɛ cäŋ ɔ bee mɔ. Ko ciɛ jɛn a xär mara kä kɔn ɔ banɛ wä kä live. Ɛn tämɛ wur yɔl a kɔaŋ bä moc kɛ, bi moc kɛ 2 minute only. Mi tɛm bi go̱o̱r bi John Malin thilɛ jɛ kä John Red thilɛ jɛ, thilɛ muckilɛ kɛ cäŋ bikɛ rol mat kɔn. Kɔaŋ ci moc kɛ 3 minute, ci moc kɛ 2 minute bas. Mɛ tɛm bi yur thin läth ni thin. Okay, gɔaa, cikɛ ma dɔ̱ŋ dee mat thin lɔ go̱rɔ bi kɔn diaal bi kɔn rɔ dan mat guakel, bi kɔn car bi duɔk kel, bi kɔn lat a lat kɔnä. La go̱rɔ ba liŋ a gɔaa. Thilɛ wee ji̱ dan thilɛ wee ti kɔn kɛ gɛ gaŋ ni ram mɛ lar mɛnɛ. Ci jɛ laŋ lat. Kɔn na rɔ di ni ŋäc kä ruacnɛ. Ɛn wee bi ci nɛ jal nyuur ŋa̱c jɛ ram mɛnɛ, ram mɛnɛ la nhök gɔaa. Ɛ cäŋ ɛ jɛ ram mi tɔt. La ram mi ti ka jal lɛnyɛ kɛ ruany kula tin ku ciaŋ la naŋ. La cɛ kɛ ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ jiɛɛk. Kɔn kɛn kɔn nɛy ti cuc ɛlɔ̱ŋ. Dee wecdan la go̱r kɔn wä bi kɔn luny ni jɔk. Ko ci kɔn rɔ tha̱a̱ŋ nath ci nar yuɔth nhial lɔ guic kɛn wä i̱ ci kum i̱ pay ben. La nɔmɔ go̱r wä bi nɛy diaal bi na nyur kɛɛl. Ba car mɛ pɛn wä bi na mat kɛɛl. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ, Mister Kɔaŋ, ci lɔcdä tɛth kɛ tin cia lat nyin wä riali ben an wanɛ kɛ jal kɛ diali ben lar ɛ tɛth lɔaac ko cia wä kidun cia naŋ ko bia ben bia bernamij ni nuɔrä bia kɛ ben riali kä. Ɛ jɛn wä kidɛ mɛ dɔ guamɔ guan, tanɛ ruac mi nan dɔ dee ran ma lunä gaat kɛ lunä nɛ kɛ dee luɔ̱ŋ kɛ läni. Lakin ci ɛ päl kɔn nɛ bi nuɔr bikɛ ben lat kä. Riet dial ti ci ɛn kä lat. Tɛkɛ nuɔr ta nuɔr kä liŋ diɛn kä. Kä wali kɛn bikɛ tek ci mät kɛ ni kiɛn. Kä ba ti ci car kɛn ba päl kɛ riet ni tin cia lat. Lar lɔc nya Stephen kɛ ci ben kä kɔn walɛ nɛmɛ. Cu rɔ nyɔk pak la ko riet ko ti la la di. Go̱r ko bakɛ liŋ kɛ liw kɛnɛ ci ni dial go̱r nuɔri ku kɛ cum kɛ kɛ. Lar nya ta lɔc a wut mar ben kä kɔ kä live walɛ. Cu rɔ nyɔk cuɔŋ nyɔk. Kul ma mi ci na wä kä live. Bɛrɛ ko riet na ci go̱r ko kinɛ kɛ liŋ ba liŋ nuɔri dial mɔn kɛ liw. Lar ta lɔc ko ci ben nɔn ko ci ben kä live kɔ. Ni da̱rä wä gua kɛl. Lar ni lɔc bä nɔ ci rial kä nɛnɛ bia ri kun ti cia cum nuɔri ya bia kä bä nɛy. Lar MC dan lɔc nɔ nɛnɛ kä program. Jɛn ku ŋɔa dial mun nɛ tawre computer rɛcan luɔ kä live. Lar ni lɔc kä la dɔ. Mɛ nɛy dial kä live video kä Facebook. Lar ta lɔc naŋ kä biari la nɛy kä biari. Mɛ nhɔk jɛ mɛ ni rɔ kɔ cäŋ ben mɔ kän video mɛ share dial mɛ ni ku dial kɛlɛ kɛlɛ share can bi rɔ ida dɔra ni dial mɛ. Bi tɛnɛ ta rɔ yo ban rɔ tina. Gor ko de na suma kɛ lakin kɛ ba ma kɛ lakin wi video mɛ kɛ kɛ saa 9:30 jɛn cäŋ in la jɛn yom la nan live video. Ni dial liɛŋ live video. Ora puɔ̱ny bi rɔ man ni yom ji̱ mɔ ben 9:30 bär. Ma ru wa ti zinɔ. Ŋa̱cnɛ wä nɛ 9:30 bär kɔ kɔ. Bi ku par rarɛ ko cɛ ko kɛl kɛl nan kɛ ko kɛl. La na pa kiri mɛ zaman ko biar kama. Tadara wala ka. Tadara wala kulam. Tadara wala. Ma shabbat shalom. Shabbat shalom laka. Lila to laka. Arbia. Gua, gua, gua. Gua. Gua, gua. Kɔn gaga. Kɔn gaga. Rɛy mi gɔaa kɛ ji̱ wa lat yɛn ɛ ti bɔk gɔaa.